Ya cɛ gɔaa. Kɛ nhiam cɛ yɛn diaal ner gua̱n diaal ti yɛn thi̱n. Ruac bäkɛ kɛ media ruac mi cek cek. Mi lot rɔ di share ko di jek ni di kɔŋ. Mɛn bäkɛ kui̱ bäth kɛ mi ca duac mac pan kam Gambɛl kɛ Nabol. Mbath i̱ ca duac mac pan tëëkɛ ruany ti ŋuan ti latkɛ thi̱n. Ti go̱r ko̱n ɛn wɛl kɛ thuɔ̱k ca go̱r ba thuɔ̱k lat. Cä warɛgan ca gɔ̱r Gambela Police Commission. Cä nɛn mi ci kɛn a gɔ̱r kɛ thok buny cä kuɛn. Kä cä ruany ti kɔ̱kiɛn bä cä kɛ nɛn kä media. Mɛ la thuɔ̱k jɛ nɛ, la thuɔ̱k go̱r kɛ nɔn ɛn wuɔcɛ. Kɛ ɣöö ci ji̱ di̱t kä Gambɛl. Ala na nɛy tin duec kɛ mac. Kɛ kɛn criminal ɛ bär ti la thurbil a duec mac ni wän. Ti la di kam a buɔl. Ɛn history cia mi liŋ wän ɛn ɛ tëëkɛ dic Ethiopia kiɛ Mekelakia kiɛ Ethiopia Defense Force. Mi ci thurbil mi duac mac baŋ cikɛ ta̱a̱n ca gɔ̱r ɛ Regional Police Commission. Ci mi dee mit gɔ̱r Regional Police Commission. Pecɛ naan dee gua̱n dee thiec kɛ ŋuɔ̱t. Kɛnɛ nɛn ala kam gua̱a̱th dee ni military barrack in te kam Gambɛl kɛnɛ Abuɔl. Ci dee ni cikɛ jiɛn thi̱n. Ca la̱th ni police ni thi̱n. Ɛ kɛn gaŋ kɛ tɔ. Ci duɔ̱ɔ̱r, ci thok wä bi raar wä nɛnɛ ca wä ala store duŋ di̱i̱ni i̱ ca to̱l, i̱ ca kuak, i̱ ca kual thi̱n. Ci di̱i̱ni Mekelakia cikɛ ben kɛ wä bi kɛn thok mɔ bi kɛn bi ciɛk di̱i̱ni da̱r wä jälɛ kɛ motor. Mi cikɛ wä jiɛ kal wä ci kɛn wä ciɛk ci kɛn wä jɛ wä store ka̱n to̱l. Mi kɛn jɛ ka̱n store to̱l ni kɛ ben diɛ raar yu kɛn yu ben kɛ motor yɛn ni kɛ ben diɛ raar yu ni kɛ ben diɛ thok car yu yu nɛn bath yu dua̱c ni bath mac. Ɛ jɛn ta̱a̱n ca gɔ̱rɛ. Kumɛ police ni min di̱i̱t kä Gambɛl. Kua mit guic. Ɛn Defense Force cikɛ yɔ̱ŋ kiɛ cikɛ tëëdi nɛy ti dun in bɛ raar kɛn min go̱o̱r mi lat kɛn mɛn rɔ lɔcdiɛ lo̱ jiäk ɛ yɛ store kɛn wä jek ca to̱l ci kɛn ɛ jek kuakiɛn diaal ka̱thi̱n. Ɛn dee run in cua ben dee kɛ rɛ̈n ni yɛ piny dee kɛ wä. Wa ni kɛ ben yɛ ra thok kal mi kɛn yɛ cop raar ni cu duany thurbil mac. That the true story jɛ nɛ min go̱o̱r ɛ lar yɛ. Ala na duec kɛ bɛr mac. Ala wä thurbil ca bar a ŋot barak duŋ dieny ni a ŋot ɛnan. Ca cok a bar cok ku loŋ ŋɔc a loŋ mɛ mi cok a bi riap. Ni gual a barak dieny ni. Number one, ɛn buɔ̱ny min kääp thurbil cuɔ̱ŋ ɣöö cɛ ŋa̱c cok kä barak di̱i̱ni. Kɛn ɛ rɛt wec thurbil mac kɛ ɣöö ŋäc kɛn kɛn cie manädan ɣöö la kɛn a ŋäc kɛn ɛ ɣöö barak kä muɔc ci di̱i̱ni gul jiɛn thi̱n. Ci di̱i̱ni ci kɛn ŋot thi̱n. Ŋäc kɛn ɛ te ni police ni kiɛn thil a mi ci kɛn ɛ coordinate. Ni kɛn ɛ ŋa̱c bä ɣöö nɛnɛ i̱ bi police ni da̱r ɣöö gul ben ŋa̱t i̱ bi ji̱ Defense Force da̱ŋ rɛw bikɛ ben bikɛ kuakiɛn bin ciɛk. La mɛn ci tuɔɔk jɛn ɛ mɛn cikɛ thurbil duac mac. Ɛn cä ruac kɔn ram mi kɛn ji̱ thurbil. Ram mi kɛn bath ni kä ta̱a̱ ruac kɛ jɛ. Ci ten diaal a tuɔɔk ti̱i̱t kɛ. Ala ɣöö mɛn cikɛ thurbil duac mac, cikɛ buɔ̱ny diɔ̱k ɣöö ji̱n ɛ lɛp thurbil ni wa nɛk piny. Bɛ tha̱a̱ŋda lɛny. Mɛ mɛn ji̱ buɔ̱ny thurbil lɛp. Mɛn ji̱ buɔ̱ny thurbil lɛp. Lip thurbil lan kɛ buɔ̱ny mi ri̱ŋ na piny. Ci kɛn ŋa̱cni ɛn bɛr wä dɔ̱ŋ kɛn te nɛy ti tekɛ mec ti bä raar ji̱ thurbil. Cuk rɔ̱diɛn yu bar. Ɛn gua̱a̱th mɔ ci di̱i̱ni da̱r rɔw tin bä cikɛ mec guliŋ. Di̱i̱n tɔ̱ wäkɛ la wäkɛ ɛn cieŋni duundiɛn. Duec kɛn dee diɔ̱k rɔ̱diɛn kɛn duec kɛn kɛ thɔn la duec kɛn ɛ nhial kɛ go̱r kɛn bi nɛ näk na bik rɔ̱diɛn bar. Ci kɛn duec ni kɛ puɔ̱ny na. Kɛn ɛ tɔ̱ cua kul ri tɔ̱ kɛ näk na tɔ̱ kɛ duec kɛn ɛ mac ko̱n ɛnɛ kɛn ɛ tɔ̱ni. Ci kɛ näk na thɔ ciak bi mi nɛn ba nöŋ police commission nan ba kɛ yiɛn. Ɛ mi ca ŋa̱c kɛ luɔtdɛ. Ŋa̱c jɛ wä kɛ bɛr näk na tɔ̱. But kual a go̱r ɔ ba thuɔ̱k ba lat. Kual lo̱ŋ ni ɔ ba thuɔ̱k ba lat. La kɔn gɔaa ba rɔ da lar thuɔ̱k. Min dee kam yɛ yɛn cie maar ni nuɔ̱ɔ̱ri. Cuan ni baŋ, cuan ni ja̱ ŋa̱n. Lam ni yiëë kɔn pal piny banɛ go̱r, banɛ thuɔ̱k, banɛ ŋa̱c. Ko dee thiecni ɣöö nin kum Defense Force dee ma, civil bath duŋ dee ni mindan, public bath duŋ dee ni mindan. Dee kɛn duac mac baŋ guam thil mi ci kɛn duer kɛ. Ci na ca dee ŋa̱c ni mɔ kac. Ko kɔn ca kɔn guic ci ŋäc ŋuandan tëëkɛ diw. Jɛ la kɔn a kac kɛ kac mi dee kac ni jɛ gat mi tɔt mi kui̱ run kɛ cäŋ ci, cäŋ gat mi dee run wäl dee ŋac. Ko la kɔn a convince kɛ jɛ. Ala wä mɛn go̱o̱rä bä ku lar yɛ jɛ nɛ. Ci ɣän, dee carä dee wä kä gan wä ri la bo̱o̱th kä Gambɛl. Thilɛ mi la jadid ni mi kan mi lat. But da guap na dee remind ci na bi give up. Jɛ nɛ, ala kɔn politics. Ca bia cak ni yiey nɛn kɔn ni cia. Mi dan cɛ tuɔɔk kɛ 2022. Bɛr ti police ni kɛnɛ ŋuɛni, ruac kɛnɛ kɛ thok bɛr evidence ni kiɛn ka thin mɛn tɛ. Nɛ kɛ na kɛ area diɛn kɛ zero source. Ɛ bä kɛ police commission. Ca wä lar kä television gɔr wä modo julu warɛga kɛnɛ kuäär Fiti na kuay buti. Cu kɛnɛ jak kä Minister of Justice. Cu Minister of Justice cu wä jak kä Ethiopia television. Cua wä lar ni te näk na, i ram mi näk na cɛ order thop kɛ thok Nuɔrɛ. Kɛ go̱o̱r kɛ ba Nuɔrɛ moc riɛk ji̱ Ethiopia ti kɔ̱kiɛn. Cu yɛn kɛc mi dan yɛn Nuɔrɛ diaal mɛn yɛn kuar kɛ jɛn cɛ ŋäc, jɛn time cɛ wä kɛ Gambɛl. Ŋa̱c jɛ thilɛ mi bia nööŋ kɛ ca ŋa̱c kä kɔn la kɔn duɔr lat mi thilɛ mi la kɔn a nööŋ. Cua päl. Before that, ca Nuɔri ca kɛ kɔn näk ni thok maktab ni kɛ 2021. Ɛ bɛr jɛn i̱ Thomas Tut ɛ kuäär security. Cua lar ɛ kua report nak kɛ rɛy duaar ji̱ duaar, 4 kilometers away from the town. Cua report nɔ. Ɛn täämɛ ca Garial Duɔth Cuaat ca näk. Nɛy tëë ci näk ca kɛ ka̱m raar kä thi̱ji̱n. Nɛy da̱ŋ diɔ̱k diaal ti tekɛ ji̱ case kɛl mɔ i̱ tëëk raandiɛn ci li̱w. Ram mɔ raandiɛn kɛl kɛn diaal ram mi ci li̱w mɛ dee na naŋ raar kɛ jɛ mɔ. Kä cu na wä bath thilɛ mac mi ca duec. Cu na wä cu luc ni police ni jɔk tetkiɛn. Kä jakä ni police ni bär kä ro̱diɛn kä naŋ na raar. Puɔ̱ny police, puɔ̱ny prison commissioner, la Maremia commissioner, dee woc kä dee yiɛn. Ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ police ni yiëndiɛn cɛ wiat ji̱ la yiɛn ran kɛ pɛth bäkɛl bi raar bi ruc lätdu mi ci raar wä bat kädu. Ci yɛn ɛ lar yɛn gaat Nuɔri ɣöö nɛnɛ ca wä na ca kɛ kɛp la ku yɛn ci mandun la convince. Ɛŋu la yɛn a go̱r ɔ bia bi kɔn ci man bi yɛn kɔn ci mandan bi yɛn ɛ confuse. La tëk Nuɔri ɛŋu la yɛn a yiɛn kä kumaro. Like ɛŋu la yɛn a lɛp kä political kumaro. Ɛŋu ca tëk do̱r in kɔŋ lath kɛ political kumaro. Ko nɛy di nak mɛni kɛn gaat tian kɔn nyiŋ tian kɔn ci lɔcdun jiäk kɛ nyam tɔɔndan ca ku bɛr. Ɛŋu lo̱k kɛ lar jɛ mɔ kɛ bɛr kä ŋa̱c jɛn wä ni kɛn bɛr la naan nɛk tɔ. Ni nɛ mɔ mi di yɛn ji̱ gat man kɔn bɛr rɛ politik di yɛn miɛn thin di yɛn lar no̱o̱ŋ kɛ kɛn nɛy di nɛk na tɔ. Up to win ba naan nɛk ka bol. Kui̱ yɛn wi̱i̱ a mɛt ba yɛ convince a ca lar nɛ ba i̱ bi ciötdan wä jiäk bi kumdan jiäk ɛ kum mi te di kum ɛ dee kulɛ gaŋ kɛ cie mandan. Nak kɛ cie mandan bi nɛy ti cie mandiɛn kulɛ gaŋ ci kɛn kɛ yiɛn kä bi kɛn bi jiök bi kumdan jiäk kä bi kɛn i̱ convince. It does not make sense. Ɛn tämɛ ci bɛr ɛ guic ci Nuɔri diaal ci kɛn pɛl kɛ ta̱a̱m tekɛ Nuɔri ruec kɛn kɛ kɛɛl kɛ gua̱a̱ bɛr ɛmɛ. Ta̱a̱ la kɛn ka wään kɛ jɛ kɛ mi thɛk thiak bi kɛn ɛ jakɔ bikɛ cie manidiɛn näk. Kä bi kɛn ɛ jakɔ nɛnɛ ba duɔr bi wään ci ɛn tämɛ Nuɔri kakɔ thiec ji̱n na thul it ko̱ri. Wut i̱ cɔal i̱ kɔaŋ, Nyariak nɔ ci ɣöö tiɛm ci kɛn ɛ lɛl. Ŋa̱c jɛ pa̱ny in thul it ŋa̱c jɛ tin jiäk ti cɛ lɛt kä, kä cɛ lɛt kä Nuɔri in kɔ̱kiɛn. But ba thuɔ̱k ba lat. Jɛn mëëdan wee cɛ lar inɛ kɔn cikɛ nak gɛt cɛ thuɔ̱k lat. Wee mi up to mëë ci ko̱r thuɔ̱k nɛ kɔn ci wi̱c ji̱ wee cikɛ ɣal igɛt. Lo̱k kɛn ɛ ko̱ ŋäc kɛn ɛ run bakɛ jek ni dee gɛt na kɛ bɛr. Karɛ ŋu ba duɔr kum wä ga bi kɔn thuk. Ɛ nyɔk yɛn ŋuani diaal lan a liŋ nɛn kɛ media ɛ kumɛ i̱ Gatluak i̱ ruɔn i̱ ŋu. Ala yɛn ɛ mi go̱o̱r ɔ bia ŋa̱c ɛn raan kä ruaadɛ take responsibility. Mi go̱o̱r ɔ bä la yɛ. Kɔn mi dan i̱ kɛn action da cäŋ mɛn kɔ kiɛ cäŋ ŋa̱n i̱ kɛn i̱ lar. Than dɔ cikɛ ria̱a̱ dɔɔr mɛn i̱ cua̱ran ka̱n i̱ kuny kɛ duŋ do̱r. La ka̱n kɛ ni risk. Ci yɛn a ŋɔ̱ŋ i̱ kööb i̱ kuoth mal no̱o̱ŋ i̱ kuäär i̱ bɛ ŋu lɛl. Yɛn kɛ yɛn ŋa̱n. Thil responsibility. Ram ŋu ci ran responsibility a kɛn la jɛn kä ruaadu. A cäŋ ci ko̱r dɛt i̱ yɛn salama self dee yɛn i̱ thiec. Can a ŋɔ̱ŋ kɛ bel kua̱r ni ciaŋ. Ɛŋu ci ran responsibility da kɛn. Ɛn mëëdan wä bi risk kɛn can pay tok. Kä cä ruac ci can tëtën can kɛ lat i̱ koc cä ben kä Australia guam mɛ yɛ sɛ. La ruac in nhiam Gatluak Tut, Gatluak Tut mi dan dak ram mi gak thokdɛ. Mi ku oppose mi latdɛ. But min guiecä min latdɛ mi cä mi guiecä ci thok ana lɛrɛ nhiamdɛ ana ji̱ kuäär di lɛl nɛnɛ. The same mɛni Omodo Julu. Jɛn i̱ payɛ bi raar gua̱a̱c ci kɛn kidnap thi̱n ka Adith mëë cɛ duɔl cɔl kä Gambɛl. Ɛ jɛ ram mi ci criticize mi dan kɔn wut i̱ cual Engineer Cuɔl Biɛl. Kä duɔl. Ca bi luäk raar ɛn wär gan ma ji̱n pay ben gan ma ci duɔl wä ba inäk cä kɛ jiök ni wä ma ŋul a riɛk mi wa li̱w bä wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ thiɛn. Ti̱ti̱ cɛn kɛ lat i̱ ko̱o̱t ta̱a̱ wi̱c ɛmɛnɛ kɛ ti la lat ɛn ni mëë ta̱a̱ wi̱c kä Gambɛl. Ti ŋuan lɔŋ cɛ dee la ni gi̱. Raan la jak guic riɛk, raan la ŋäc riɛk nuɔ̱ɔ̱ri, I'm part of ram min dee thuk. Cua guic ni wä i̱ kuäär i̱ kuäär. Ɛŋu la luɔtdun ɔ? Cɛ na ŋɔŋ kɛ ŋa̱t i̱ baŋ ɔ. Tha̱a̱ŋdun i̱ ka̱m wä inɔnɛ bi Kuoth man nɔ i̱ bi nɛmɛ tenɛ kɛ yɛn i̱ ti tete. Mɛn nɛy nak gaat tian ci nyam tɔɔn nan kɛnɛ ciek nan. Ɛŋu? Up to when ba nan näk gat man i̱ ciɛn ɔ ji̱ ŋa̱t i̱ bɛ ruac kɛ na. Ɛ kɛn ci kɔm ni wec ka̱n tɔ cam kɛn wec ɛ kɛn näk kɛ na kɛn i̱ di ŋa̱th. A duŋdun riŋ yɔ ca na bar run riŋ duel wal bia wä guiy na duel wal. Bia wä wiɛ duel wal kɛ mɛn kɛɛl bia run rit. What does it mean? Ŋu lot rum? Mɔ ci ŋa̱t mi gua. Ci yɛn finally min dee lar yɛn kua̱r nuɔ̱ɔ̱ri tin te kä Gambɛl. Ala wut cɔal i̱ Tha̱a̱ŋ Kuey Juak mëë dan ca lo̱k i̱ kuey cɔal i̱ Tha̱a̱ŋ Kuey. Kɛnɛ nɛɛkɛ diaal. Ala kɔn i̱ tëë ci raan Gatluak challenge kɛnɛ Tha̱a̱ŋ Kuey mi ci raan kuäär jek. Go̱rɛ jɛ bi raan nyuɔ̱th na mi lo̱k kum da̱rä wä kɛ jɛ yio̱ŋ. Mi ci bi lo̱k, mi ci thilɛ mi bi nyuɔ̱th gua̱a̱m mɔ. Riɛt ila Gatluak Tut a lar kɛnɛ Tha̱a̱ŋ Kuey nɛy tɔ̱ go̱r kɛnɛ mi cam kɛnɛ. Ku yɛn proof true now. Wä mi ji̱ ram mi ŋäc ɔ ci Gatluak Tut ci oppose mi dan. Kä thilɛ mi lar i̱ ji̱ problem ni tini. Kä ŋäc ci Tha̱a̱ŋ Kuey oppose mi dan. Kä bi biɛt ɛ tää. Ma which mean nyuɔth jɛ mi dan gul go̱r kuän. Ci go̱r cuɔ̱ŋ do̱r. Kɔ ŋäc kɔr rɔ dan. Therefore ŋa̱c yɛn ɛn Gatluak Bum ɛ cäŋ jek ni kuäärun. Dee ŋa̱c ji̱ ta̱a̱ kä problem mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö ŋa̱c ɛn na challenge ɛn kum nɛ challenge ɛn kua̱r criticize. Everyone bɛ dee take expectation ɣöö mi la Gatluak na challenge kɛ jɛ i̱ ŋu la ŋu bɛ lat. Mɛn ji̱ ram mɔ mi ŋi̱i̱c jɛ ci kum da̱r rɔ tɔ̱ni cikɛ challenge. Kä bi bin lat ni the same culture. Therefore la mi lat gat i̱ jɛ kuc i̱ prove yɔ. Ji̱ ram. Cua ci mandan cua ka ignore. Mi caŋ i̱ ci na thiec kɔn nɛ luɔ̱ny in ca luny nɛ duɔth ki cori in kualɛ di in explain. Thilɛ yi society dɔ̱diɛn, hizbudun mi cɛ duɔth thiec i̱ la bɛ jal lat. Cäŋ bi mi cɛ la wä biɛn duŋ thok nuɔr mi nan di ran bi di ran lat na. Cäŋ kuäär ji̱ kuäär security la ma bär di ben di na jiök min ci tuɔɔk jɛnɛ jɛnɛ. Ɛŋa bia kulɔ luɔth göl kɛ mi ci lunh ci mani dan. Mi ca thiec kɛ duɔr mɛni mi ci tuɔɔk bɔ mi la thuɔk la thuɔk kɛ ji̱ ma kalɛ kɛ, but mɛn ŋa̱c ŋa̱c ci ji̱ ma kalɛ kɛ tak information mi accurate. Reason dun bä go̱r bia defend bi yɛn a lat. Cua ci man dan ignore wak mi nak kä thiec kɛn yɛ go̱r ni mi nak ni bi ni liŋ ŋu ci tuɔɔk ci yɛn a lät kɛ. Bi kɔn bi yɛn na kulɔ ruac di. Ari cua na ŋa̱r kɛ yɛ ci man dan. Puc nuɔri. Kä ni ti loro ko dee cieŋ a jiɛk ko ci kɛn mi ca jiɛk mi ca la dee pan ran ci kɛn a tit. Kui̱ kɛ ram min cuŋ kɛ kɛɛl kɛn kui̱ kɛ ram min kuk betray. Riwdiɛn ŋuan. But ca kɔn dap rɛydiɛn, what are we going to do? Banɛ ŋu lɛl, banɛ pɛlɛ kɛn ɔnɔ ba. Mɛni ji̱n lia̱a̱ jiɛk la li̱w kɔn la jiök ni. Mɛni ji̱n bɔ run ŋi̱ny bi li̱w la jiök thilɛ mi ba lɛl ji̱. Ba inɛ gurun. Ci lia̱a̱ yi li̱w gat yɛ ruac ŋa̱t. Ruac gat bɛl. Ji̱n ci lia̱a̱ li̱w DC. DC mi caŋ i̱ ci man dit cɛ rɔ promise nɛnɛ i̱ to nɛnɛ i̱ bɛ DC bɛ col bɛ ji̱ gɔ̱a̱r lät lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛn lɛ ben pɛy ni ji̱ basketball kɔ ŋäc jɛ ŋuan bɛr kiɛn thi̱n. Mɛn tämɛ te mi cɛ la̱t. Te mi cɛ la̱t kä ji̱ gɔal DC. Cɛ nyɔŋ ni nɛy tɔ̱ni jal luɔ̱ny kɛ. Kari cuan ŋa̱t i̱ cuan ral a ŋäc run kɔm bi raar yin te tha̱a̱ŋ kuec kɛ nɛɛk mi cik bi raar karar. Ŋäc yɛn ɛ puc ɣöö nuääri mi cäŋ cik lek mi jiäk thil mi la kɛn a lät i̱ la ben jäli kɛ kɛ. But at least ko ca ran dap thi̱n te ran a car. Ni jɛn biatɛ mal.